Ukrainada mayıs ayında gaz fiyatları ucuzlaşacaq, ileride de ucuzlaşa bilecek. Bu aqta ükümet toplaşuvı vaqtında baş nazir Volodımır Ğroysman haber etti. O, Nazirler Kabineti ve Naftogaz fiyatlarını ğayrıdan esaplav aqqında añlaşqanlarını hatırlattı. Mayısnıñ birinden 1000 kubometr gaz 11 dollarğa, yani üç buçuq fayızğa ucuzlaşıp, 295 dollar turacaq. Böyle qarar dünyada gaz fiyatlarınıñ eksilüvine esaslana. Groysmannıñ bildirgenine köre, eger Naftogaz fiyatlarını köterecek olsa, baş nazir daa bir kere şirket başlığı Andrey Kobolevniñ işten çıqarılması meselesini köterecek. Naftogaz meni poçuv. Naftogaz Ukrainağa köre nasıl yanaşacağını közetecekmiz. Biz olarnı ukrainlernen oyun oynamaq içün degil de, devlet şirketinen idare etmeleri içün tuttıq.